Liña de produción completa de recheo de salsa e selado de latas. Superficie antiadherente, velocidade de recheo rápida e alta precisión. Operación avanzada da interface home-máquina, control PLC. Material de aspecto de aceiro manchado, cumpre completamente as normas de hixiene dos alimentos. Amplamente aplicable a todo tipo de salsas, como salsa de chile, salsa de tomate, salsa de sésamo, etc.